Samachi Chimikuna. Samachik Shimikuna. Estrella de la mañana, tutamantapaq lucero. Ñuka, Jesús tagmi kriktananakushkakunaman kaykunata willachunka, ñuka angelta kacharkani. Ñukaka, Davidpaq sapimi kani, paymanta miramushka wawami kani. Ñukaka, tutamanta pakarimukpi, achiklla lluqshik lucerumi kani nirkami. Allimi yachanchik, San Mateo 2pi, Jerusalenman chayamushka alli yachaq runakunamanta parlashkata. Judiokunapaq hatunmanta hawa tapushpa, Herodestami tapurkakuna, judiokunata hatunmanta kunanlla wacharishkatamari yachanchik. Chay wawaka maypitaq, pay wacharishkata willak lucero, inti lluqshin ladupi rikurikpimi, payta adorangapaq shamuparkanchik nirkakunami. Kay yachaq runakunaka, lucerokunata yachaqkuna shinaka, kay katikushka luceroka, ima may allitaq kaqta willakushkatami yacharkakuna. Chaymi chay lucerota katishpa shamurkakuna. Shugamsa tuta, shuktaq luskuna mana tiyaqpi lluqshishpaka, hawapachapika, waranga lucerokunatami rikuytukunchik. Wakinkunataka, shuktaqkunata yalli ashtawan achiknikuqtami rikuytukushun. Shinapish Jesuswan shimpapuraqpika, ashtawan may sumaqmi. Bibliaka ñukanchikmanka ninmi, payka tutamanta pakarimukpi, achiklla lluqshik lucero kashkata. Mayhan shuktaq achiknikuq lucerotapish ashtawan achiknikuq. Ñukanchik kawsaypipish, payka ñukanchik achiklla luceromi kaytukun. Kutin payta katikuqpika, ñukanchik kawsaypipish, chay may sumaq achikllatami rikuchinga. Imashinataq, ñukanchik tutamanta pakarimukpi, achiklla lluqshik lucerotaka, ñukanchik Apu Jesustaka katitukushun. Katinchikmi alli nishpa, adorashpa, hatun yachishpa, Bibliata rizashpa, Diosta mañashpa, tukuypi payta kasushpapish. Shuk punllaq hawapachaman chayashpaka, lucerokunataka mana ministishunchu, killatapish intitapish lusta charingapaqka. Apu Jesuswanmi kashun, paymi tukuy hawapachataka achikyachinga. Chika, tutamanta pakarimukpi, achiklla lluqshik lucero kashkamanta. Payka kanpak achiklla lucero kashkata ninata munankimanchu. Cristota hatun yachi, shinallataq mañashpa willay, paymi ñukanchik kawsaytaka achikllata ruran, chashna kachun. Misión Chasqui Uyachirka, Samachik Shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, pagillata guyashkamanta.